Governu Filipinas sei presiza ekipa Forsa Tarefa Konjunta Timor-Leste nia apoiu iha tempu tuirmai. Foin lalais ne'e Governu Timor-Leste prepara ona ekipa Forsa Tarefa Konjunta Timor-Leste hodi bá apoiu umanitáriu ba iha dezastre naturais ne'ebé akontese iha Filipina. Maibé ekipa Forsa Tarefa Konjunta Timor-Leste ba apoiu umanitáriu ba Filipina ne'e kanseladu. Ministru Defeza hateten, Governu Filipina kansela ekipa Forsa Tarefa, tanba Governu Filipina iha rekursu umanu sufisiente atu bele halo servisu umanitáriu, maibé ekipa nafatin preparadu, tanba Governu Filipina sei presiza iha tempu tuirmai, depende ba situasaun ne'ebé akontese iha Filipina. Ita bele halo ezersísiu ida prepara ita-nia an, oinsá mak prepara ita-nia an, liuliu ita bolu halo aprontamentu de forsa para atu bele destaka ba iha kualkér misaun, misaun de pás ou misaun de apoiu umanitáriu. Sin, suspensu tanba iha Governu Filipina rasik, Governu Sentrál mak reúne i dehan para já seidauk presiza. Governu, apezar de governu rejionál ou governu provinsiál iha konkordánsia ho ita-nia Ministério dos Negócios Estrangeiros para destaka ita-nia forsa ba. I, entretantu, Governu Sentrál dehan para já seidauk presiza. Kontinjente Forsa Tarefa Konjunta na'in 150 ne'ebé atu fó asisténsia ba povu Filipina ne'e kompostu husi militár F-FDTL na'in 120, Autoridade Protesaun Sivíl, Diresaun Bombeirus na'in 20, Servisu Saúde na'in neen, ho Institutu Jestaun Ekipamentu Dezenvolvimentu Infraestrutura, Institutu Públiku reprezenta husi ema na'in haat, no órgaun komunikasaun reprezenta husi ema na'in rua. Tuir dadus husi Konsellu Nasionál Redusaun no Jestaun Risku Dezastre Filipina nian, daudaun ne'e númeru ema mate sa'e ona ba 232. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.